Ju ju bekkunore, jara ei video bo sor, doye gurinei ekka full song seyo ebong like, subscribe, comment, share guri jeyo. Iyen toma sidu hajar hajar hojoli. Iben tomare bej guri ma bonunore declare gora jar. Tumi sei pare ma bolok, tomar ben bunne hono osubide no obo, ebong je hono guri tumi jegor, amar goda na hoide mondir committee torobottun goda ebong hosto no obatte ami hono guri light tangei dide. Tomar jehetu buno ada otte ecche sibor bunne tomar hosto no oi para, puro hi nang hoide gono guri light tangei di. Senotte ma bolok, toma sidu jara list do, sigun hoda ba tara do list tara bunibekki. Jara jara ejo list no do, sigunore hojoli gora jar, juni tomar ei Ajasora Gyanankur Buddho Viharot weaving hall-ot ene ei punyo ongso bak lobar mone hoi, ei video bot number bo peba, udibogi number bo. Se number bo tuli tolai tumi contact guri gurai, se number bo contact guri tumi tar loi hoda hoi ai beno list di pariba, jattun jattun mone hoi. Te jadi guri goccho, hoito full oi pare, full ole no peba, sette toma idu iben janei de jar akke doritu. Iben toma sidu hojoli rolo. Sei loge date-to olode amar November 11 tarik, 12 tarik. 11 tarik olode ben bunona, 12 tarik olode dan gorana. Iben tomare janei de olo. Te aro sei loge bap bei ma bonuno sidu hojoli, hajar hajar hojoli. Mor aro Facebook ekko age, se Facebook-ko-yo ekka follow guri didak ebong like, share guri didak, comment gottak. Iben o toma sidu hajar hajar hojoli rolo. Bap bei ma bonuno sidu jara jara ei video bo seba.